Welcome to Hornbill TV. Moi Lishin Chese ase, etia Nagamese laga roundup janai dibo. December 4 te manu murai dia khan ke Oting bosti manu khan aji sao muria bodies khan bosti laga ground te rakhi kena last respect dishi. Tai khan program khotom hua piche te body khan dafna bole cemetery te loi jabole ase. TV laga viewers khan ke ekta visuals dekhabo moi. Olop piche te moikhan kuntu visuals etia dekhai ase, very saddest moment ase kobo. Kile mane ja date 4 te kuntu 13 civilian yate morisile ambush hua piche te, aru itu khan ke ani kene etia bosti te last funeral dia piche te eneka yate etu thuk kuntu jaga moikhan Hornbill TV la viewers khan ke dekhai ase, eneka mati khuni kene ase, aru nijor nijor rituals hisab te yate tate dibo, aru already takhan ke respect janabole moi viewers khan ke kobo, moi la camera person ke kobo, Hornbill TV la viewers khan ke dekhabole eneka bunduk futai ase, aru ekta respect di kene kun yate laga public civilian thakise, morise ambush pora Indian Army laga, Assam Rifles laga kuntu department pora, aru thik Hornbill TV yate moikhan etia dekhai ase, visuals dikhabole kobo moi camera person ke.